Patatesi seviyor muyuz? Seviyoruz. Dolaba koyuyor musunuz patatesi? Koyan var mı? Peki. Dondurulmuş patatesle ilgili bir haber önümde duruyor. İngiltere'de kamu sağlığı korumakla görevlendirilen bir kuruluş patatesin kesinlikle soğutulmaması gerektiğini söylüyor. Sadece biz evde soğutmuyoruz ki, gittiğimiz pek çok iş yerine de soğutulmuş patates kullanılıyor. Neticede buzdolabından çıkartıp önümüze koyuyorlar. Buzdolabında mı yoksa kilerde mi saklamak lazım patatesi? Eğer buzdolabında saklıyorsanız ya da buzdolabından çıkartılmış ürünleri kullanıyorsanız içindeki nişastanın şekere döndüğünün farkındalığını arttırmak için bu haberi değerlendirelim istiyorum. Çünkü internet sitesinde aktarılıyor. Buzdolabına konmaması gereken en kritik yiyecek patates deniyor. Nedenini de onkoloji uzmanımız Doktor Sayın Yavuz Dizdar'a soracağız. Yavuz Hocam günaydın. Günaydın, günaydın Zahide. Çok özledik sizi. İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? İyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz. Hocam patatesin dondurulmasının nasıl bir sakıncası olabilir? Şimdi burada bir akıl karışıklığı olmasın. Ben de haberi ilk dinlediğim zaman sizden dinlemiş oldum. Doğrusunu isterseniz. Burada ifade edilmek istenen şey sanıyorum bütün patatesin, yani soyulmamış patatesin buzdolabına konmaması gerektiği, ama zaten patates buzdolabında saklanmaz. Bu durumda çünkü filizlenme olayı başlar. Ve ondan sonra üzerindeki bu yeşil tomur kısımlarından filizlendiği yerlerde toksik maddeler de oluşuyor. Bu ayrı bir mesele. Ama biz patatesi işte dondurulmuş patates olarak aldık. Piyasada satılıyor mu? Derin dondurucularda satılıyor. Bunlar zaten dondurulmak üzere hazırlanmış olan formlar. Yani bunlarda bu sözünü ettiğiniz haber hariç bir sorun görünmüyor şimdiye kadar. Ha biz patates yemeği yaptık. Pişirdik yemeği. Buzdolabına koyduk. Doğal olarak koyacağız. Bunda da bir sorun yok. Onların ifade etmek istedikleri şeyin karşılığı patates bütün haldeyken, yani daha soyulmamış, edilmemiş bu formdayken buzdolabında zaten saklanmaz. Saklanırsa aynı şey soğan için de geçerli. Filizlenme başlar. Filizlenme noktalarında da bizim vücudumuz için zehirli olabilecek bir takım maddeler salınmaya başlıyor. O yüzden o yeşermiş kısımlarını mesela kesiniz, atınız derler. İfade edilmek istenen sanıyorum budur. Onun dışında şunu söyleyeyim. Bu pozisyondaki patatesteki şekere dönüştürür mü nişastasını? Nişasta zaten şeker molekülüdür. Birleşik şeker moleküllerinden oluşur. Tabii ki işleme sokabilmek için bu aktivasyon başlar ve şeker olarak kullanmaya başlar. Bunu diğer bu tür bitkiler için de biliyoruz. Mesela soğanın içinin boşalması gibi. Uzun süre şey yapması durumunda tabii ki bu içini boşaltıp yeni filizi sürebilmek için, o yüzden filizlenmeye başlamış soğanların içleri yumuşamış olacaktır. Çünkü onu boşaltıp kullanmak için bitkinin yeni yapımında bir şekilde bu metabolizmasını başlatıyor. Peki hocam, bazen tamam buzdolabına koymadık diyelim ama dışarıda da filizlendiğini görüyoruz patatesin. Bu filizlendiği yeri kesip kullanalım mı yoksa filizlenmiş patatese dokunmayalım mı? Valla benim bildiğim kadarıyla bu, ama yani bir bilimsel kaynağa dayanan bilgi değildir. O filizlenmiş kısım biraz genişçe olarak atılır. Geri kalan kısmı kullanılır. Peki. Hocam böyle gördük. Bize böyle gösterdiler. Haftaya Perşembe günü beraberiz inşallah. O İnşallah, zaman size inşallah. çok şey soracağım. Şunu da merak ediyorum. Şimdi limondaki şeker oranı şeker hastaları için ciddi bir risk oluşturabilir de dendi. Bizim programda söylendi. Çok da soru geldi bu yönde. Size de yayında sormak istiyorum bu sorunun cevabını. Şimdi belki bu anlamda arge yapmak isterseniz diye bırakıyorum. Bu arada bir daha alabilir miyim soruyu? Limon, şeker hastası var pek çok kişi. Limonun içindeki şekerin şeker hastaları için ciddi tehdit oluşturabileceği, hani limonlu su yapıp getiriyorlar ya böyle. Şeker hastasıysanız limonu dikkatli yiyin dendi. Katılır mısınız? Doğrusu hayır, katılmam. Limonun içerisinde çok ciddi anlamda bir şeker yok. Ama onun içerisinde başka limonin denen bir takım maddeler var. Belki onlar şeker metabolizması ile etkileşebilirler ama şeker var bunun içinde derlerse, şeker benim gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla limonun içinde bulunmamakta. Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Sağ olunuz. Hocam, vücudun pek çok alarmı var. Öksürük vücudun alarmı diye bir haberimiz var. Akciğer ve solunum yollarına meydana gelebilecek herhangi bir hastalığın hayati önem taşıdığını söyleyen Profesör Doktor Tevfik Özlü diyor ki öksürük varsa bir yerde mutlaka bir sorun vardır. Katılır mısınız? Kesinlikle katılırım. Öksürük, şimdi bütün hastalarımız bizden öksürüğün kesilmesini bekliyor. Aslında bazı öksürükler kesilmemeli, aksine öksürtülmeli. Nedir bu? Çünkü iki tip öksürük var. Bir, kuru öksürük dediğimiz,
O daha çok bizim solunum yollarıyla, yani ses teliyle, yukarısıyla ilgili, farenks bölgesiyle ilgili. Bir de o hırıltılı bir öksürüğümüz var. Hani böyle nargile gibi öksürür ama arkasından bir ses, çıtır çıtır bir ses duyuyor. Biz o öksürüğün kesilmemesini arzu ederiz. Eğer çocuksa mutlaka bir çocuk uzmanını görmesini arzu ederiz. Erişkinse bir akciğer uzmanı ya da dahiliye uzmanı. Çünkü o öksürüğün kesilmemesi, aksine daha çok sulandırıp o balgamın, o ifrazatın mutlaka atılması gerekiyor. Dolayısıyla öksürük bütün emareler aslında bir şeyin işareti. Yani öksürük bir hastalık değil. Öksürük bazı hastalıkların habercisi. Ciddi bir problem. Tipi hastalığın ne olabileceğini belirtiyor. Yani kuru bir öksürükse hasta tarif eder zaten onu. Ya da sizin yanınızda öksürmesini istersiniz ya da akciğerini dinleme şansınız vardır. O bronşta böyle kaba sesler, hırıl hırıl bir ses varsa asla kesilmemeli. Özellikle çocuklarda annelerin, babaların bu konuda çok dikkatli olması gerekiyor. Çocuğunuzun öksürüğü var. Allah'tan artık eczanelerde o kuru öksürüğü kesecek türde ilaçlar çok fazla yok. Ya olsaydı hemen alıp öksürüğü Hemen kesip alıp sonra öksürüğü, ondan sonra hastalığa çocuk müdahale hemen edemeyebilirdi. zatürreye dönüşecekti. Peki kulak burun boğaz uzmanı olarak sizden dinledik. Şimdi göğüs hastalıkları uzmanı olarak haberin kaynağına dönmek istiyorum. Dünyada insan ölümlerine neden olan hastalıklardan 4'ünün göğüs hastalıklarından kaynaklandığını aktarıyor Profesör Doktor Tevfik Özlü. Tevfik Hocam hoş geldiniz, merhabalar. Merhabalar, iyi yayınlar. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Öksürük vücudun alarmı diyerek bu haberi sizin ağzınızdan da dinlemek istiyoruz. Haber sizin zaten. Neden öksürük bizim alarmımız ve öksürünce ne yapmamak gerekiyor bu durumda? Evet, öksürük aslında çok sık karşılaştığımız bir belirti. Hemen hepimiz bir şekilde öksürüğü biliyoruz. Ama öksürüğe karşı verdiğimiz tepkiler maalesef olması gerektiği gibi değil. Çünkü öksürmeye başladığımız zaman hemen öksürüğü tedavi etmeye çalışıyoruz. Maalesef bu alışkanlık çok yaygın ve gerek geleneksel yöntemlerle gerekse bazen eczaneye giderek işte öksürük şurupları ya da öksürüğü kesecek bazı ilaçlar, haplar almak için eczacıya baskı yapıyoruz. Bana bir ilaç verir misin, öksürük şurubu verir misin? Aslında bu çok yanlış bir yaklaşım çünkü öksürük tedavi edilmez. Öksürüğe neden olan hastalık neyse o bulunmalı ve o tedavi edilmelidir. Çünkü öksürük bir hastalık değildir. Peki neler olabilir sizin uzmanlığınız için göğüs hastalıkları Evet. uzmanı olarak? Neye sebep olabilir öksürük? Ya da belirtisi öksürük olan hastalıklar neler? Onlara da temas edeyim. Öksürüğün birçok farklı nedeni olabilir ve bu nedenler çoğu zaman da önemli hastalıklar olabilir. Özellikle uzun süren bir öksürük söz konusu ise, yani 3 haftadan daha uzun süren, hele 8 haftadan daha uzun süren bir öksürük varsa bu mutlaka araştırılmalıdır. Akciğer kanseri olabilir, astım olabilir, reflü olabilir, kronik bronşit olabilir, koah olabilir.